Ekiombe kioboso iri DPP ni gobono kia buria nsemo yo korobotu kinobo sari DCI gotugutera kina kimubwateraneti oyo kabiro mwaziri bobulendo emi Dr. Fred Matiang'i kolengane ekiombe gia DPP ni go giatebire buna Matiang'i tatoge katina momo chandonsi ekerokere DCI konyara yaga ni kumimukire getambo kere ere amono mwegeriyoye oyibono maikana Danson Omari ni go chinga kiechibon DPP bate abuna abanyanyimbo babase kogendera na botuki bunde bwensiguro ya Matiang'i na komwali bagaria bene goikirani meremo yaye na gutwara ubusibore asekende gyonse keria okaradisi yani konyara imukire getambokero asogote abuna Matiang'i na boigono mwegerio ye Danson Omari nigo babegetaso mutandao amangana atari yeke ne buna abanyanyimbo mbasaganete enkayaye asekende DPP yatugutirare ekinekyo na gote abuna Matiang'i bona abwato ubusibore ime yense ya Kenya chingokie cyumunyakiro bobwe kyamma kya ODM kurwa sensemo osorogongo rwakise ndiye kikero sini gobona mochiria serikali asogo sigasige Matiang'i atabwati mamocho andonsi na inche ngwachara na omuntu yo DPP amatao kuna Matiang'i takora kimawasande igo tinda bateka na surprise ende onsi munang ko bayare ngego Matiang'i takora kigende Matiang'i no monto komanete distrito ando tenete Syria ili debara como kotawamo kodi de interview ili debita magoro noni duto comenzando asego DPP biamono aso korire na korra kende nkeyo amangana intimidation amangana revenging tigaranya sawa nya kwa korre kende yonspi mbabwene tuko sumbwa Matiang'i ngase ngenja etu egasi etu itayere bwe korwa korera ni tu akorerete umuntu gakorangirwa uwakanone si inchu entongere gaiga toigure kiabeire bama ukubori ngaki urwe statement nkiye kogera ngaki getigere urwe statement then after that